Selâm aleyküm! UATV efirinde haberler ve sizge bu aftanıñ esas yañılıqlarına köz taşlamağa teklif etemiz. Avropa Birligi qanunsız istilâ etilgen Qırımğa halqara uquq qorçalav teşkilâtlarını yibermek ve Rusiyede qanunsız tutulğan bütün ukrain vatandaşlarını azat etmek muracaatınen Rusiyege buyurdı. Avropa Birliginiñ temsilcisi Qırım yarımadasında insan aqlarınıñ bozuvına dair beyanat derc etti. Temsilcilikte qayd ettiler ki, yanvarniñ on altısında Qırımnıñ işğaline qarşı itiraz bildirgen Volodımır Baluhnı azatlıqtan marum etmek qararı Avropada tanılmay, çünki işğalci mahkeme tarafından qabul etilgen. İşbu mahkeme qararı bu aftanıñ esas haberlerinden biri olğan yaşav tarzı koloniyada üç yıl ve yedi ay Rusiyeniñ nezaretindeki Aqşeyh rayon mahkemesi Volodımır Baluhnı böyle cezağa mahküm etti. Bunen beraber mahkemeci ukrain failini 10.000 ruble, yani tahminen 177 dollar ile cezaladı. Sözde mahkeme qararı üküm almağan olsa da, Baluh mahkeme salonından tevqif etilgen. Mahkeme qararı ilân etilmezden ögüne ise Volodımır Baluh ukrainlilerge muracaat etti. Ölümge ketemiz. Zanımca, tezden er şey çezilir. Ancaq Ukrainağa tilemek istegenim, teslim olmañız, teslim olmañız, o qadar can feda etilgen şey içün küreşni devam etmek, em de çoqusı alda memleketniñ eñ güzel adamları can bergen. Er şey yahşı olur, niayetinde biz yeñermiz. Er şey Maydan olacaq, efendiler, er şey Maydan. Volodımır Baluh üzerinde keçirilgen mahkeme ukrain ruhunıñ sarsıtılmağanını tasdıqlay. Böyleliknen Ukraina prezidenti ukrain failine Qırımnıñ işğalci mahkemesiniñ çıqarğan qararını izaatladı. Facebook saifesinde Petro Poroşenko qayd etkeni kibi, Ukraina Qırımnıñ ve yarımadada qanunsız tevqif etilgenlerniñ azat etilmesi içün küreşke devam etecek. Ukraina Tışqı işler nazirligi işğal etilgen Qırımdan altı qırımlınıñ, Yaltalı Hizb ut-Tahrir davası iştirakçileriniñ, qanunsız sürette Rusiyege yollanılğanlarını tasdıqladı. Bular, Müslim Aliyev, Emir-Üsein Kuku, Vadim Sıruk, Siruk, Enver Bekirov, Refat Alimov ve Arsen Cepparovlar. Olarnı Qırımnıñ işğalci akimiyeti terrorizmde qabaatlap, sahte siyasiy işlerni açqan edi. Rusiye işğal etilgen Qırımdan ukrain vatandaşlarınıñ qanunsız tarzda Rusiyege köçürilmesini toqtatmalı ve deral olarnı Ukrainağa qaytarmalı. Bu, Ukraina Tışqı işler nazirliginiñ talabıdır. Şunı daa bir kere qayd etmege istedik ki, halqara gumanitar uquğına köre, işğalci devletiniñ öz mecburiyetleri bar ve o, işğal etken devletiniñ vatandaşlarını tecavuz devletiniñ territoriyasına mecburen köçüremez. Bu yasaq bir şey. Halqara mesüliyeti bar. Ve, elbette ki, bu kibi areketler halqara mahkemelerde Rusiye Federatsiyasına qarşı açılğan işlerimizde delil ola. Bunıñ ile em Rusiye tarafından bu ameliyatını toqtatmaq, em em şeriklerimizden qanunsız areketlerini toqtatmaq maqsadı ile Rusiyege qarşı basımnı arttırmağa talap etecekmiz. Bu muracaatlar artından Qırımda Rusiye silâlı hızmetçileri kene Ukraina vatandaşlarınıñ, qırımtatarlarnıñ evlerine sürip kire. Cuma aqşamı künü saba erte Rusiye quvetçileri Eski Qırımda Giray Kulametovnıñ evini tintip, özüni ise tutıp alğan edi. Evde Giraynıñ anası, aptesi, qadını ve eki balası bar edi. Tuvğanlarınıñ aytqanı kibi, işğalcilerniñ mahsus hızmetler temsilcileri anda yaşağanlarnıñ telefonlarını tutıp aldı, protsessornı musadere etti. Evni quvetçiler sarıp aldı. Tintüvden soñ Kulametovnı İslâm-Terek ROVD bölügine alıp kettiler. Aynı künde Kulametov mahkeme etildi. O, 2012 senesi içtimaiy ağlarda bir video levha paylaşqanı içün ekstremist malümatnı tarqanında qabaatlanıp, on künge apiske alındı. Aynı künü, yanvarniñ on sekizinde, Qarasuvbazarda daa bir qırımtatarı, Kemal Setyagâyev, tutulğan edi. Onıñ da evinde sabadan tintüv ötkerildi, yerli politsiya idaresinde oña qarşı memuriy protokol tizildi ve kün devamında sözde mahkeme ötkerildi. Kemal Setyayev, çeçenistanlı yırcı Timur Mutsarayevniñ şarqısını özüniñ VKontakte içtimaiy saifesinde saqlağanında qabaatlandı ve biñ ruble ile, yani tahminen 17 dollar ile cezalandı. Qayd etmek kerek ki, Giray Kulametov ve Kemal Seytyayev ekisi de bıltır oktâbrniñ on dörtünde işğalci akimiyetniñ qırımtatarlarğa nisbetten etken basqılarına qarşılıq bildirip, bir kişilik narazılıq aktsiyalarda iştirak etken ediler. Hatırlatamız, oktâbrniñ on dörtünde Rusiye tarafından işğal etilgen Qırım boyunca. Yüzden ziyade insan bir kişilik narazılıqlarğa çıqqan edi. Faaller Qırımda qırımtatarlarğa nisbetten etilgen zulumğa, şu cümleden Bağçasarayda olıp keçken tintüvlerge qarşılıq bildirgen edi. İnsanlar ellerinde Halqım terrorist degil yazılı plakatlarnı tuta edi. Birazdan otuzdan ziyade insan tutıp alına ve politsiya bölüklerine ketirile. Dekabrniñ on sekizinde işğal etilgen Qırımda bir kişilik narazılıqlarnıñ işleri boyunca birden 80 memuriy mahkeme keçirile. Kreml nezaretinde çalışqan mahkemeler faallerni on, 15 biñ ruble, yani 170, 250 dollar miqdarında para cezalarına mahküm etti. Moskva şeer mahkemesi ukrain jurnalisti Roman Suşçenkonıñ apiste tutulmasına qarşı istinaf arizasını red etti. Bunı Feysbukta advokat Mark Feygin haber etken edi. Noyabrniñ 27-sinde rus mahkemesi Suşçenkonı yanvarniñ otuzına qadar apiste qaldırğan edi. Ukrinform agentliginiñ mühbiri Moskvada 2016 senesi sentâbrde tutulğan edi. Rusiye Federal telükesizlik hızmeti onı uydurılğan sebepler ile casuslıqta qabaatlay ve ukrain istihbaratınıñ hadimi olaraq tanıta. Ukraina tarafı jurnalistke atılğan qabaatlarnı sahte tanıy ve onıñ deral azat etilmesini talap ete. Zaverşaem syomku i pokidaem zal suda. Rusiye tecavuz etken devlet ve işğalcidir. Ukraina Yuqarı Radası bunı qanun olaraq tanıdı. Bu afta üç kün devamında parlamentte muzakere etilgen vesiqa, Donbassnıñ reintegratsiyası aqqında qanun leyhası, niayetinde qabul etildi. Vesiqanıñ esas noqtaları aqqında mühbirimiz ikâye ete. Sabadan Ukraina halq deputatları finişke çıqqan vaqtınca işğal etilgen territoriyalar üzerinde Ukraina suverenitetiniñ teminlevi boyunca devlet siyasetiniñ hususiyetleri aqqındaki qanun leyhasına bir ile dane tüzetüvni baqmağa qaldı. Ekinci oquvğa deputatlar vesiqanı qararnen 700 tüzetüv vastasınen eyiliştirmege tırıştı. Aman-aman episi lâğu etilgen edi. Esas munaqaşalar işğalniñ başlanuv tarihı aqqında edi. Odna data agressiyi protı Ukrainı. Vesiqada muayyen tarih bar, em Qırım, em Donbassqa aittir. Üç çeşit tarih yoqtır. Boşboğazlıq ile oğraşasıñız. Aramızda bugün dostluq yoq, amma daimiy qomşumız, Rusiye bar, maalesef. Şunıñ içün qomşunıñ cenkini toqtatmaq kerekmiz, Rusiyeni tecavuzcı devlet olaraq tanıyıq. Rusiye Federatsiyası resmiy şekilde tecavuzcı devlet, Donetsk ve Lugansk vilâyetleriniñ ayrı rayonları ise vaqtınca işğal etilgen topraqlar olaraq tanılğan. Öz başına tayinlengen yerli memuriyetler qanunsızdır. Ukrainanıñ tanığan yekâne vesiqaları, doğuv ve ölüm şeadetnameleridir. Qanun işğal etilgen territoriyalarda ukrainlerge qarşı etilgen zulum ve idam içün mesüliyetni Rusiyege yükley. Profil komitetniñ temsilcileri degeni kibi, qanun işğalniñ üç yılı devamında Rusiye tarafından ketirilgen ziyan tazminatı içün halqara mahkemelerde ciddiy bir delil ola bile. Ukraina zrobila veliçeznıy krok vpered. Milliy menfaatımıznıñ qorunuvına müim addım attıq. Rusiyeniñ ve onıñ işğalci vatandaşlıq memuriyetleriniñ etken areketlerini neticesinde maddiy ve maneviy zarar körgen insanlarğa mahkeme muracaat etmek imkânını açamız. Em de bu davaları içün vatandaşlar mahkeme bergilerini ödemeycek, bu ise bayağı bir paradır, yedi biñden 10 biñ ğrivnağa qadar. ATO zonasında arbiy tizilişlerni, şu cümleden Silâlı quvetlerni, İçki işler nazirligini, Milliy politsiyanı, Ukraina Silâlı quvetleriniñ Birleşken acele ştabı idare etecek. Ştab reberi işğal etilgen territoriyalarnıñ sıñırlarını belgileycek. Mı takim çınım suttevo sprostili sogodni. Biz böyleliknen ukrain diplomatlarınıñ Ukrainağa qarşı istilâ alıp barğan devlet aqqındaki mevamlarını qolaylaştırdıq. 2015 senesi qadar ÖBSE kibi halqara teşkilâtlarnıñ esabatlarına Rusiye Federatsiyasınıñ Donetsk ve Lugansk vilâyetlerine qarışmasını körmedik. Şuna diqqatıñıznı celp etem, Ukrainağa Rusiye askerleriniñ silâ ve tehnikasını nerden körgenini añlamay ediler. Bu qanunnıñ çerçivesinde bu endi açıq-aydın olacaqtır. Silâlı istilâ, Rusiyeniñ işi, başqası olamaz. Pidtrimana moya prezidentska. Donbassnıñ azat etilmesi boyunca prezident qararlarım destek kördi. Bu sebepten deputatlarğa minnetdarım. Bu pek müim, çünki kerek olğan vaqıtta parlamentimizniñ birleşkenini kördik. Soñki künleri muhalif farqları tarafından kelgen qanunnıñ tenqidine baqmadan, sual ciddiy olğanda, qanun leyhasına zaruriy seviyede qol tutuldı. Yuqarı Rada reisi Andriy Parubiy yanvarniñ 22-sine qadar Donbassnıñ deokkupatsiyası aqqındaki qanunnı imzalaycaq ola. Bir buçuq milliard dollar miqdarında Ukrainadan qaçqan sabıq prezident ve onıñ yaqınları tarafından qanunsız alınğan para üç yılda Ukraina Baş prokuraturası sayesinde qaytarıldı. Bunı baş prokuror Yuriy Lutsenko beyan etti. Taqiqat esnasında Asiya, Qıbrız ve Latviyada qayd etilgen beş yüzden ziyade teşkilât vastasınen Ukrainanıñ bücet paraları hırsızlanıp, özlerine mal etilgeni tasdıqlanğan. Paralar devletke qaytarıldı ve ordu, milis, milliy polis, sıñır hızmetleriniñ ihtiyaclarına sarf etilmesi içün ayırılğan. Це була достатньо довга процедура. Bu bayağı mürekkep protsedura edi. 30 mahkeme qararı ile bir sıra şahıslar ve olarnen bağlı olğan teşkilâtlar cinaiy zümre olaraq tanıldı, 500 teşkilât. 29 adam, bu cinaiy zümreniñ nezaretindeki teşkilâtlarnıñ saipleri ya da faydalanğanlar. Otuzıncı ise, bu Ukraina iqtisadiyat naziriniñ muavini Suhomlın, ve o, adaşmağan olsam, beş yılğa şartlı olaraq mahküm etilgen. Qıymetli seyirciler, afta devamında bütün haberlernen biznen beraber tanışa bilesiñiz. Sizge hayırlı afta soñunı tilep, sağlıqlaşamız, eleklerde körüşeyik.